Je ne me posterai plus là où vous m'attendez. Ma rage, mes cris, je vais les transfigurer. Vous n'avez rien compris, vous avez acheté les mauvais disques. Énième ruse de guerre, vous avez suivi les mauvaises pistes. Les éléments les plus dangereux se sont faits discrets. La discrétion seule sert les véritables intérêts. Pendant que vos télés, vos radios se vautraient dans l'infamie et la luxure, nous avons rapiécé nos âmes, pratiqué à haute dose la suture sur blessure. Je ne me posterai plus là où vous m'attendez. Vous nous avez traqués dans les nuits glaciales de nos plus beaux hivers. Vous avez tenté d'empêcher le remaniement de notre langue, de notre poésie. Nous avons dû nous terrer là, où ne se posent même pas les lueurs des réverbères. Déviants, sorciers, alchimistes du verbe, experts en prise d'élan, 100% soldats affamés avec du rien dans le ventre. Tout ça pour dire que nous ne sommes toujours pas compris. Et nous lisons tellement de saloperies sur ce qu'on est, ce qu'on fabrique. Ils se lâchent perpétuellement, on a tout entendu. Le mal des banlieues, la voix des quartiers défavorisés, la mainmise des bandes armées, ils nous ont tout fait, tout dit. En fait, pour nous, ça veut dire au moins une chose. Ça veut dire que de toute façon, ils nous prennent encore et nous prendront toujours pour des primates, des animaux aux mœurs étranges et barbarisantes, des singes mangeurs de merde, des intégristes, des vauriens incapables de s'adapter, condamnés à avoir le bac sous peine de résignation, de contrat de vie au rabais et à se battre pour le droit de vote aux immigrés, une espèce de sous-personnel, ouais, sous-citoyen, une partie sale et cachée de la douce France. Non, pas la France d'en bas, ça c'est un slogan publicitaire moderne. Nous on est nés et on a vécu dans la souffrance. On est d'ici, mais sans en être. Il faudrait qu'on ne la ramène pas. Déjà qu'on nous laisse une petite place là dans la cage d'escalier. Je le jure, ça nous a endurcis. De là, de toutes ces expériences, ces regards, de tout ça est né quelque chose. Imagine un art qui se réapproprie le béton et la tuile, et la tôle et la brique, qui invente de nouvelles couleurs, qui se fondent dans l'horizon ciselé et combattent pour raconter un peu de qui nous sommes. Imagine des façades entières d'immeubles se réveiller un matin maquillés, totalement relookés, apprêtés à commencer une nouvelle vie. Imagine que les murs soient des femmes, que l'air pourri, les gaz d'échappement et le manque d'entretien aient rendu ces femmes fades, tristes et toutes ressemblant les unes aux autres. Imagine qu'une poignée de fous, fous parce que croyant que le monde pouvait être ce qu'on voulait bien en faire, imagine que ces fous décident de regarder ces femmes à nouveau, de leur prêter attention, de les faire renaître en mettant un peu de couleur et de nuance dans leurs environnements. Sur elles, un coup de blush par là, du rouge à lèvres sur celle-là, du fond de teint savamment étalé sur mademoiselle, un peu de gloss pour un sourire plus éclatant pour la miss. Imagine que des petits branleurs, comme ils aimaient dire, imagine qu'une pincée d'humain et vécu se réveille un matin. Un matin, ces murs se sont remis à sourire parce que quelqu'un durant la nuit les avait honorés. Imagine qu'on a été traversé par ça. À quoi bon écrire si tu n'essayes pas de t'élever au-dessus de l'amas de miasmes et de brouillard? À quoi bon écrire si c'est pour que ton écrit ressemble aux 800 000 écrits édités durant cette année? C'est l'heure des airs au format de salaud. En réponse aux tonnes de détritus, de mépris déversés sur mon palier, en réponse à vos vaines campagnes d'étiquetage sur l'art enfermé, en réponse à vos égarements et vos errances sur les styles et les genres, je vous présente ma pièce sonore. Plus besoin d'employer le thème hardcore, il a été dévoyé, broyé, vidé de sa précieuse substance. Je dis et le répète, il mérite une gifle celui qui me demande si j'aime la France, que j'aime ma mère ou mon père ne change pas le fait qu'ils soient mes géniteurs. Il va falloir que tu te mettes ça dans le crâne. La France déborde de ses enfants de tous bords. Elle abrite en ses murs des cocardiers, des ânes battés, des révolutionnaires et ses plus fidèles détracteurs. Alors je t'en prie, ne viens pas me parler d'amour, là n'est plus la question. Laisse-moi régler mes soucis avec ma mère. 12 France, tu mérites une correction. Si tes propres enfants te crachent à la face, s'ils s'emploient à te manquer de respect, si ces faits sont avérés et observés, tu te dois de considérer la causalité, plutôt que de tenter de briller par des invectives punitives. La loi, si elle est de ton côté par nature, ne changera pas ces états de fait. Tu croules sous les attaques et les injures. Tu es devenu ta propre plaie, ta propre morsure. On a observé que la violence était un langage dans les familles en total déséquilibre, quand une marque d'affection est impossible à produire, que les armes pour assurer, envelopper et nourrir n'existent pas puisqu'elles n'ont pas été transmises ni mises en valeur. C'est le chaos qui prend ses quartiers, c'est le chaos qui régit les relations distendues, appauvries, diluées, rances et racies. Le chaos comme politique, comme langage, comme poétique. Le chaos comme lien social. C'est pourquoi par respect pour ce que je suis, par respect pour ce qui me remplit, je ne me posterai plus là où vous m'attendez.